Amber Davies o Ddimbych yn un o gymeriadau mwyaf blaenllaw cyfres Love Island. Nod yr rhaglen ydy gweld dau berson yn syrthio mewn cariad, ac mae Amber wedi darganfod ei phartner perffaith yn Kem, yr hunk o Essex. Ond tydi Amber ddim yn wyneb diarth i ni yma yng Nghymru. Mae'n ferch tu hwnt o dalentog sydd wedi cystadlu yn yr eisteddfoda ers yn ifanc iawn. A draw yng nghartre ei chyn athrawes canu, ges i wybod mwy. Champion, da iawn, diolch. Wel ia, mae rai fi gyfadda ar hyn o bryd. Dwi yn gwylio y Love Island yma am 9:00. Mae gen i ddiddordeb mawr achos bod Amber Davies arno fo o Ddimbych. A fi na di dysgu hi ganus pan oedd hi ddim o beth. Mae Amber hefyd yn aelod o'r grŵp enfus. A fi ni'n crwydro cyngherdda ac yn canu i sawl cymdeithas a cyngherdda yn y gogledd yma. Canu ar nosweithiau llawen ac di bod ar Heno flynyddoedd yn ôl. Un sy'n ni'n nabod hi yn well na neb wrth gwrs ydy ei mam, a dwi'n siŵr fod y mis diwetha wedi bod yn gyffroes iawn i'r teulu. I feel really proud that she's on TV. Obviously it's Love Island, so we've had to be quite liberal about, you know, how we see things on TV and quite modern. There's some parts that are uncomfortable, but it's what she wanted to do, and we're just really proud that she's on the show. Yeah. She's a very talented young lady, and that's something we don't hear about on Love Island, isn't it? She's been a national winner in the Eisteddfod and the National Eisteddfod, and that's given her loads and loads of opportunities. Being a Welsh speaker has just been a huge asset to her career. Oedd hi'n canu efo fi ys pan oedd rhyw 7 oed, ond pan oedd hi tua 9 neu 10, dwi'n meddwl, y recordiwyd hwn. Ond eisiau rhywun i canuon bach ar gyfer plant, ysgolion, Sir Ddimbych a Conwy a Flint. A dyma ddewis Amber i ganu'r canuon yma. A welsoch chi fy nghyboch chi gwyn a chenffon nos. Bendigedig. Oedd. A mae di datblygu'n gantores arbennig ynde. Yndi, a ges i hwn gan i, dwi'n cofio, cyn i ddim wedi coleg wrdang yn Llundan. Mae di sgwennu cerdyn bach bendigedig i mi fanna'n diolch i mi am ddysgu ganu a deud na fysai ddim lle mae hi heblaw amdana i felly. So dwi chwarae teg iddi'n gwerthfawrogi a'n cadw hwnna i gofio felly ynde. Ie, wbeth i'w drosori. Ia. A be fysa bobl yn feddwl o chlywed ti'n canu fel yna? Gwylwyr Love Island trwy Brydain i gyd. Wel, dim i weidrwydd llwyr yma na, ynde. Mi oedd criw lleisia'r enfus yn agos iawn ar un amser yn teithio o gwmpas y gogledd yn perfformio mewn amryw o gyngherddau. Ond sgwn i sut mae'r genod yn teimlo am weld ei ffrind ar un o'r raglenni mwyaf poblogaidd yr ha. Dwi'n meddwl bod Amber ar Love Island yn mynd i greu platfform gwych iddi. Pwy awyr be mae'r dyfodol yn mynd i chynnig iddi. A pob hwyl iddi. Mae'n ddiddorol gweld faint o bobl sy'n actually'n gwylio fo, fatha Leah, mam, chwaer fi. Mam fi, pawb. Fatha family telly. Mae'n really hwyl, actually. Dwi'n cefnogi o'r ffordd, so, yeah. Now, as her mum, I've got to ask you, do you like Kem? Do I like Kem? Well, he grew on me initially. I think over the period of them having a little bit of a separation and a few arguments, I think they've really grown to love each other. Wrth fy modd efo Kem. Hogyn iawn, di? Di. Hogyn iawn. Mae'n ddoniol a mae'n dod ar draws yn andros o neis ar y teledu. Mae gen i'w connection, dwi'n meddwl. Oes. Mae'r boi bach Kem ma, gobeithio bod hi'n hapus efo hwnnw, ond wrth gwrs, tasai'n dod i Steddfod Môn, Sir Fôn, y mis Aws, sa'n cael cariad fel a fysa, Cymro bach Cymraeg, a sa'n setlo lawr y well o lawas, a rei cefnogaeth iddi fo i chanu efo beth. Dyna si eisiau di wneud. Sorry. Lle fath hwnna?